Kalu bae dak cendang ke mak sore ni. Mbak. Kalu betuah. Aduh, saya. Jingok inyo bae umpan ini. Nah, nyangkut pulo. Ah, gabus. Selami dia. Ini cek Daus ya, Gek. Laju kenyang pulo. Bawa lah. Kok? Kalu teberak kagek. Hah? Kok? Wah, lah. Dari mano kau ngilang? Jaku kalu teberak. Nyelam kelamonyo. Iya, Cek. Ngapo? Dari ngapo? Kalau kelamonyo? Dari belanjo. Ah, belanjo di bawah. Mano ado jualan di bawah? Itu bukti ya lah. Hah? Dibungkus. Ah, kate. Minyak goreng. Eh, jangan makan. Ini belanjo di bawah bisa kau ni? Iya. Minta aku, eh? Woi, jangan. Beli bae di bawah, woi. Ya, belum makan, aku minta aku, eh. Aku beli, aku beli, aku beli, aku beli. Jangan, belanja dewek bae. Ado jualan dia. Di bawah ado jualan? Iya. Eh. Nian. Aduh lah, turunlah bawah. Ado jualan bawah? Ado. Ah, ini bang, aku minta. Jangan, ini aku dak makan, lapar aku. Marah mak aku lagi. Sini, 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 aku nak belanjo. Di mano? Sebelah mano? Begitu kamu nyebur lagi ado tulisannyo. Oh, ado tulisan ni? Warung. Warung. Iya, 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 iya. Ado kalu, eh? Ado. Iya, iya, iya. Oh, iya, sudah, sudah, iya. Ceburilah. Nian, dia dak mudik, eh? Tidak, Cek. Nian, Cek. Bawah aku terjun, eh? Ceburilah. Mahal dak? Mahal dak, idak? Idak, idak. Laju lah. Nian, eh? Iya, nian. Laju. Nian? Iya, laju lah. Laju lah. Ai, kau ini. Cek, ado, Cek. Ado, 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 ado. Kau ni kito urusan nian. Nah, darah galo. Darah, Cek. Ngapo, Cek? Keno tunggak, Cek? Keno tunggak, keno tunggak. Ngapo, Cek? Kau tu belanjo di bawah, kan? Iya. Kau tu beli pisang di bawah tidak mayar. Embek bae kau maling, kau ni preman situ ngebuk ke aku. Pop, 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 eh. Eh, kau tu urusan nian kau ni dah. Kau ni ngotak ya aku nian. Ngerti dah kamu itu yang ngotak ya aku. Kau ngotak i. Kamu yang ngotak i. Ngotak i. Dah, dah, dah. Malah abang.